Allah jadikan syaitan, Allah jadikan nafsu untuk kita sebenarnya nikmat. Kenapa nikmat? Karena yang dua itu merupakan perantara kita untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu sebenarnya bagi kita nikmat. Asal kita mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita andai kata kadada syaitan, kadada bacaan-bacaan. Kenapa kita disuruh membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is? Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau dari syaitan laki-laki, syaitan perempuan, kalau hendak masuk WC. Nah, coba kadada syaitan, kadada bacaan itu, kadada pahala kita. Berkata pengarang Imam Ahmad ibnu Athaillah Sakandari rahimahullah, "Ja'alahu laka aduwan liyuhwishaka bihi ilaih, wa harraka alaika nafsa liyaduma iqbaluka alaih." Artinya, Allah menjadikan syaitan musuh bagi engkau untuk menggiring engkau dengan syaitan itu kepada Allah. Dan Allah menggerakkan atas engkau nafsu agar selalu berhadap engkau atas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah arti tarjamah daripada hikmah 237 ini. Ja'alallahu syaitan aduwan lak. Allah menjadikan syaitan musuh bagi engkau. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Inna syaitana lakum adu, fattakhidhuhu aduwa." Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kalian, maka jadikanlah dia musuh. Jadikanlah syaitan itu musuh, karena dia selalu memusuhi kita. Wa annahu la yaghfulu anka hatta fi manamik. Dan syaitan itu tidak pernah lalai daripada engkau, tidak pernah lengah daripada engkau, hatta fi manamik, sehingga pada waktu tidur engkau. Artinya, jangankan kita di waktu jaga, di waktu tidur pun syaitan selalu memerangi kita. Wa annahu yabdhulu juhdah bi ighwaika wa idlalik. Dan syaitan itu mencurahkan kemampuannya untuk menyesatkan engkau. Binafsihi, dengan dirinya sendiri, wa junudihi, dan pasukan-pasukannya. Jadi syaitan ini bukan hanya sorangan, ada punya tentara, ada punya kawan, ada punya pasukan. Nah, dengan pasukan itu, dia senantiasa mengganggu kita, menggoda kita agar kita terjerumus ke dalam jurang kehinaan. Para muhibbin rahimakumullah. Wa junuduhu, tentara-tentara syaitan, pasukan-pasukan syaitan itu, contohnya kasultanil jair, seperti raja yang zalim. Raja yang zalim. Baik raja besar, raja kecil. Raja besar macam presiden. Raja kecil pembakal, lurah. Apabila pemimpin itu zalim, maka dia adalah pasukannya syaitan. Pasukannya syaitan. Karena kalau raja ini zalim, maka anak buahnya pun ikut kezalimannya. Mairingi. Nah, kalau kada ikut, diberhentikannya, Dipecatnya jadi pegawainya. Nah, jadi kalau satu kantor itu umpamanya orang 100, rajanya ini zalim, itu ke-100-nya itu bisa jadi orang zalim. Ke-100-nya bisa jadi orang zalim. Karena kalau dia jujur, kalau dia adil, dia dipecat, dia dikeluarkan. Nah, jadi raja penguasa yang zalim itu adalah junudus syaitan, tentara syaitan. Jadi baik melalui syaitan sendiri dan lagi dia banyak punya tentara-tentara. Wattajiril khain. Tentara syaitan juga contohnya adalah pedagang yang khianat, pedagang yang culas. Nah, kalau pengusaha ini khianat dari atas, ke bawahnya terus akan khianat. Ke bawahnya terus akan khianat. Bila dari atasnya, misalnya kita sudah menukar gula, dari asalnya sakilo itu kurang sedikit. Nah, nukar kita handak menjual. Maulah kita mencukupi gula nang sakilo nang kurang, ditukar kurang tadi. Jangan-jangan bisa mengurangi pulang kita nih. Kada kaya itu kena rugi. Nah, ke bawah kena pulang, bakurang pulang. Jadi asalnya gula itu nang sakilo sampai ke bawah bisa sakilo kurang saun jadinya. Nah, jadi pengusaha-pengusaha yang khianat ini adalah merupakan kawannya syaitan. Wasyaribil khamar, orang-orang pemabuk, itu tentara syaitan. Karena orang tuh kalau mabuk sorangan kada rami. Nah, kada rami. Pasti orang mabuk babawaan. Nah, cari kawan nang mangawani mabuk nih. Walaupun kita kada baduit nukar, dibarinya minum. Barinya. Nah, itu orang-orang pemabuk itu adalah pasukannya syaitan. Pasti bakawanan inya nang mabuk nitu. Kita melihat berita-berita di televisi itu, ada nang 30 sekali mati minum khamar nang oplosan. Ini pasti bakumpulan. Ada saikung tukang hulu wagahnya, babawaan. Nah, itu junudus syaitan, pasukan syaitan. Wa sahibuz zina, orang yang berzina. Maulah bajina sorangan, sakurang-kurangnya laki bini badua. Kini bakisah nih. Nang mandangar kena kurang iman, lu handak jua bazina. Babawaan jua orang bazina ini. Wa sahibul ghibah, orang yang suka menggibah, mengumpat. Itu junudus syaitan, pasukan syaitan. Orang menggibah, kita nih mendengarkan, nah, gara-gara inya. Gara-gara inya. Ini pasti mencari orang-orang yang mendengarakan gibahnya ini. Maulah sorangan gurunu-gurunu menggibah orang. Pasti bacari orang, mengajak orang, nah, mengawani dosa. Wan namam, orang yang suka adu domba, anjur atar, ya aja tuh kawannya syaitan jua. Wa ghairihim, dan selainnya. Banyak kawan syaitan ini. Jadi syaitan pada asalnya itu adalah bangsa jin. Jin yang jahat, syaitan. Tetapi pada kenyataannya banyak manusia-manusia yang menjadi syaitan. Diterangkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran itu, "Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinal ins wal jin." Setiap nabi itu Kami jadikan musuh daripada syaitan-syaitan manusia dan syaitan-syaitan jin. Nah, jadi ada manusia yang sudah begitu dekat dengan syaitan, akhirnya jadi syaitan. Jadi syaitan. Bukan kawannya lagi, jadi syaitannya. Pekerjaannya selalu mengajak orang maksiat, pekerjaannya mengajak orang berbuat yang dilarang oleh Allah, pekerjaannya itu menjauhkan orang dari Allah. Nah, ini syaitan, syaitan manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Abu Dzar, "Hal ta'awwazta billah minasyayatinil jinni wal ins?" Wahai Abu Dzar, adakah engkau berlindung dengan Allah dari syaitan jin dan syaitan manusia? Qultu, "Ya Rasulullah, wa halil insi min syayatin?" Jar Abu Dzar, "Wahai Rasulullah, adakah manusia itu yang jadi syaitan?" Qala Nabi, "Na'am, ada. Ada. Hum syarrun min syayatinil jin." Ini manusia yang jadi syaitan ini lebih jahat daripada jin yang jadi syaitan. Lebih berbahaya lagi. Manusia-manusia yang jadi syaitan ini lebih berbahaya daripada syaitan yang dari jin. Karena kadang-kadang manusia yang menjadi syaitan ini kadang-kadang orang yang kita sayangi. Kadang-kadang bini kita jadi syaitan. Laki jadi syaitan. Anak kadang-kadang jadi syaitan. Setiap manusia yang mengajak kita, membuat kita maksiat, itu syaitan manusia. Kadang-kadang orang terdorong oleh laki atau bini berbuat maksiat. Terdorong oleh anak berbuat maksiat. Nah, jadi lebih berbahaya lagi syaitan manusia ini daripada syaitan yang dari jin itu. Para muhibbin rahimakumullah. Malik bin Dinar berkata, "Inna syayatinal ins asyaddu alayya min syayatinil jin." Syaitan dari bangsa manusia itu lebih bersangatan daripada syaitan bangsa jin itu. Bahkan binatang pun ada yang jahat sehingga sampai menjadi syaitan. Binatang. Sayyidina Umar radhiyallahu anh naik tunggangan. Begitu naik tunggangan, beliau merasa hebat, merasa sombong dengan tunggangan itu. Wah, jar Sayyidina Umar, ini salah aku nih, merasa sombong. Lalu jar Sayyidina Umar, "Anziluni min hadha syaitan, turunkan aku dari ini syaitan." Kendaraan-kendaraan yang bila kita naiki kita jadi angkuh, jadi sombong, itu kendaraan syaitan. Syaitan ini bisa ke mana-mana, bisa jadi macam-macam. Pakaian kah? Pakaian yang bila kita pakai, wah, kita merasa sombong, itu pakaian syaitan sudah menjelma menjadi pakaian. Nah, jadi syaitan dia selalu mencurahkan segala kemampuannya untuk menyesatkan kita. Fayadtarruka dzalikal hal ilal isti'anati alaihi bimaulak jalla wa ala. Maka mendesaklah akan engkau oleh itu keadaan kepada minta pertolongan melawan syaitan tadi dengan Tuhan engkau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena syaitan ini begitu hebat, begitu banyak pasukannya, ada dari manusia, ada dari binatang, ada dari benda. Kewalahan kita. Nah, maka itu mendorong kita untuk meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayahsulul iltija ilaihi wal intisaru bihi wat tawakkulu alaihi bidaf'ihi anka, maka hasillah bersandar kepada Allah, minta pertolongan kepada Allah, berpasrah atas Allah pada menolaknya syaitan itu daripada engkau. Nah, akhirnya kita merasa kada mampu menandingi syaitan ini, lalu kita lari kepada Allah, minta tolong lawan Tuhan. Nah, minta tolong lawan Tuhan, jangan sampai diganggu oleh syaitan. Pagi, sore, malam, kita selalu bersandar kepada Allah, berpegang kepada Allah agar dilindungi daripada syaitan ini. Nah, wa hadza huwal maqsud minka, itulah yang dimaksud dari engkau itu, agar selalu berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yahsulu bidzalik, hasillah dengan demikian, qurbuka minhu subhanahu wa ta'ala, lalu hasillah dekat engkau daripada Allah. Wasawabul jazil, hasillah pahala yang besar, indallahi ta'ala, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Dari situlah timbul bacaan-bacaan yang diajarkan oleh Nabi. Baca ini handak guring, baca ini handak ini, supaya terlindung, terpelihara dari syaitan. Baca itu dapat kita pahala. Nah, gara-gara syaitan ada. Jaka syaitan kadada, kadada bacaan auzubillahi minasyaitonirrajim. Tapi karena syaitan ini diciptakan oleh Allah dan begitu kuat kemampuannya, kita disuruh berlindung kepada Allah, timbullah bacaan-bacaan, amalan-amalan yang membuat kita dekat kepada Allah jadinya. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kita misalnya ada beisi kawan. Kawan kita ini kuat. Kawan kita ini segala-galanya. Lalu kita beisi musuh. Nah, musuh ini kuat pada kita, cuma lebih kuat kawan kita. Nah, mun kita melawan, kita kada sanggup lawan musuh nih. Lalu kada ada jalan lain, kita beparak lawan nang kuat nini. Nah, asalnya kita jarang betaguran lawan nang si kuat nini. Asalnya jarang beparak, karena ada musuh nih, lalu wahini manimpil ka mana inya ka situ umpat. Kanapa? Takutan babisa. Itulah yang dimaksud dari syaitan ini, supaya kita semakin dekat dengan Allah, jangan jauh. Karena bila kita jauh dari Allah, kita dimakannya. Dimakannya kita. Bila kita dekat dengan Allah, syaitan mundur. Nah, inilah yang dimaksud dalam bab ini. Ini yang dimaksud dalam bab ini. Wa kadzalika harakatun nafsi fa innaha ammaratun bisu. Demikian pula gerakan nafsu. Itu nafsu selalu mengajak kita dengan kejahatan. Wa hiya fi jambaika, nafsu itu ada dalam tubuh engkau. Wa a'dal a'da'i laka, dan musuh yang paling musuh bagi engkau. Syaitan itu musuh berat, berat lagi melawan nafsu. Berat lagi melawan nafsu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "A'dal a'da nafsuka allati baina jambaika." Musuh yang paling musuh engkau adalah nafsu engkau sendiri yang ada di dalam tubuh engkau itu. Orang tuh biasa binasa karena nafsu. Karena nafsu. Bakandaraan nafsu, wah, akhirnya kecelakaan. Melihat duit nafsu, ambil, kada tahu duit urang, akhirnya masuk ke penjara. Nah, jadi segala kebinasaan di dunia, apalagi di akhirat, itu banyak diakibatkan oleh nafsu ini. Kenapa nafsu lebih berbahaya dari syaitan? Syaitan bulan puasa dipasung. Bulan puasa dipasung saitan. Nafsu maginnya bagantayangan. Bulan puasa itu maksiat-maksiat yang ada pada kita dari nafsu. Kalau saitannya kadada, saitan dipasung pada bulan Ramadan itu. Wala taqdiru ala mujahadatiha illa bima'unati maulak subhanah, dan engkau tidak akan bisa melawan nafsu kecuali pertolongan Tuhan engkau subhanahu wa ta'ala. Fayahsulu laka bidzalik al-isti'anatu billah ta'ala fi mujahadatik wa dawamul iqbal alaih. Maka hasillah bagi engkau dengan sebab demikian minta pertolongan dengan Allah pada melawannya engkau akan nafsu dan selalu berhadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yahsulu laka tsawabul jazil, hasillah bagi engkau pahala besar, bimujahadatiha, dengan sebab berjuang melawan nafsu itu. Nah, karena nafsu itu sangat kuat, kita kada akan mampu menandinginya. Akhirnya kita bukah, kita lari, minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang dimaksud oleh Allah. Allah ciptakan jin, saitan. Allah ciptakan nafsu. Ini yang membinasakan kita. Allah ciptakan ini apa? Agar kita lari kepada Allah. Agar kita jangan jauh dari Allah. Karena kalau kita dekat dengan Allah, ini kalah. Nafsu kalah, saitan kalah. Nah, jadi itu maksudnya bahwa Allah jadikan saitan itu musuh, nafsu itu musuh, supaya apa? Nah, supaya kita ini lari, mendekat, minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh sahabat berdoa untuk menandingi nafsu. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits, aslih li sya'ni kullah, wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Baca jar Nabi doa itu, engkau akan menang melawan nafsu engkau. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Wahai Tuhan yang Maha Hidup, yang Maha Berdiri sendiri, dengan rahmat Engkau aku minta pertolongan. Wa aslih li sya'ni kullah, baguskan perkaraku seluruhnya. Wa la takilni, dan jangan Engkau serahkan aku, ila nafsi, kepada nafsuku, tarfata ain, sekejap mata jua pun. Nabi nyuruh baca bisukan kamarian. Nah, supaya kita jangan dikendalikan oleh nafsu dalam hidup ini. Nah, kita baca doa nitu jadi pahala kita. Nah, jadi pahala. Jadi tambah dekat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa adawatus syaitan laka wa harakatun nafsi alaik fil haqiqah ni'matun azimatun minallahi alaik, li'annaha minal wasail ilal khairat. Nah, musuhnya syaitan bagi engkau, gerakan nafsu atas engkau, itu pada hakikatnya adalah nikmat yang besar daripada Allah kepada kita. Allah jadikan syaitan, Allah jadikan nafsu untuk kita sebenarnya nikmat. Kenapa nikmat? Karena yang dua itu merupakan perantara kita untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi itu sebenarnya bagi kita nikmat. Asal kita mendekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba kita andai kata kadada syaitan, kadada bacaan-bacaan. Kenapa kita disuruh membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is? Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau dari syaitan laki-laki, syaitan perempuan, kalau hendak masuk WC. Nah, coba kadada syaitan, kadada bacaan itu, kadada pahala kita. Nah, oleh karena Allah jadikan syaitan, timbul ada bacaan. Dengan bacaan itu kita terhindar dari syaitan dan makin dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada nikmatlah syaitan itu bagi kita. Nah, nikmat. Nah, jadilah firman Allah dalam Al-Quran, ربنا ما خلقت هذا باطلا. Tidak ada sesuatu yang diciptakan Allah itu sia-sia. Samuaan ciptaan Allah itu kalau kita bisa menyikapinya, kita bisa mengelolanya, jadi nikmat yang besar dengan kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah, dosa. Dosa ini kalau kita bisa menyikapi dosa, jadi nikmat. Ada dosa yang membawa ke surga. Macam apa dosa membawa ke surga? Nah, dengan sebab dosa yang diperbuatnya, dosa yang dilakukannya, akhirnya orang ini merasa sedih. Nah, hinanya aku di sisi Allah. Untung si pulan tu nya penyambahyang, kada biasa memukul urang, kada bisa menipu urang. Mun aku ni pekerjaan mulai dahulu sampai wahini menipu urang, bedusta, menggibah, merasa hina. Nah, gara-gara dosa itu dia merasa hina. Merasa hina. Akhirnya dia menyesal dan tobat kepada Allah gara-gara dosa jua asalnya. Nah, jadi ada dosa yang bisa membawa kita ke surga. Kenapa? Karena dengan dosa itu kita menjadi merasa orang yang hina. Nah, lebih baik dosa daripada taat kalau membawa kepada kesombongan. Nah, sembahyang, tahajud, puasa, macam-macam. Tapi merasa, "Oh, aku paharatnya sakampungan, nang lain guringan malam. Sakampungan ni kadang tahajudnya, aku saikung aja." Merasa dirinya paling bersih. Nah, itu taat yang membawa ke neraka. Taat yang membawa ke neraka. Karena sesudah taat diiringi dengan keangkuhan, kesombongan yang berarti merebut sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang melakukan maksiat lalu timbul merasa dirinya hina, merasa dirinya rendah, merasa dirinya kada berarti di sisi Allah, lebih disukai itu oleh Allah daripada orang yang taat namun sombong. Nah, jadi baik taat, baik maksiat, baik syaitan, baik para waliullah, samuaan itu adalah nikmat Allah bagi kita. Kalau kita bisa memikirkannya, bisa menyikapinya. Kadada perbuatan ciptaan Tuhan itu sebenarnya yang kada nikmat bagi kita. Walaupun dosa, kalau kita bisa menyikapi dosa itu jadi nikmat kepada kita.